Tere! Digitaalne ehk nutikas noorsootöö on äsja käivitunud Erasmus Plus ja Euroopa Solidaarsuskorpuse programmides hästi oluline prioriteet. Ja seda teemat aitab avada Maanu Saavik, kes on väga kogenud projektitegija, MTÜ Youth Euroopa eestvedaja ja digiteemade ekspert. Tere, Maanus! Tere! Mis sa arvad, miks rahvusvahelistes projektides üleüldse peaks sellistele digitaalsetele lahendustele tähelepanu pöörama? No tegelikult, kui rääkida rahvusvahelistest projektides, siis me ju kohe mõtleme, et okei, inimesed paiknevad erinevates riikides. Mm-hmm. Ja kui inimesed paiknevad erinevates riikides, siis loomulikult on digivahendid täiesti mööda pääsmatud esiteks. Ja loomulikult, et miks seda üldse võib-olla kasutama peaks, on kogu sellise kommunikatsiooni ja projektijuhtimise ja selle sellise üleval hoidmine, et oleks võimalikult palju koostööd siis partnerite vahel. Et partnerite vaheline koostöö ju määrab ka suuresti selle projekti üleüldise edukuse, et see on hästi tõesti väga tähtis. Ja millal oleks kõige asjakohasem neid digivahendeid kasutada? No tegelikult võib ju täiesti igas faasis kasutada, et võib ettevalmistustel kasutada, juba projekti taotlust kirjutades, enda partneritega koostööd teha läbi digivahendite, aga loomulikult ka erinevate tegevuste käigus siis või näiteks järeltegevustes, et kui on vaja juba projekti tulemusi hakata levitama, siis kindlasti tuleks võtta erinevad digivahendid nagu kasutusse, sest jällegi digitaalses maailmas levib ju ikkagi kõik palju kiiremini ja ei pea niimoodi paperit kuskil ringi kandma. Aga sulle kui kogenud projektitegijale, kuidas sulle tundub, et millised on sellised põhiprobleemid just ütleme kommunikatsiooni puhul, mis võivad tekkida projektide käigus ja mida sa sellisel juhul ka soovitad? No kui vaadata kommunikatsiooni, siis ise on harjunud niimoodi kasutama kõiki neid erinevaid vahendeid, et aga kui näed, kuidas mõned teised ühingud siis võib-olla töötavad või asutused, siis projekti juhtimist tehakse sageli kuskil niimoodi maili teel lihtsalt. Et mina saadan sinule meili, sina saad mulle vastu, et jah, teeme niimoodi umbes, aga selle asemel võiks olla see kommunikatsioon nagu vahetum. Mida siis teised vahepeal teevad, on võtavad näiteks Facebooki Messengeri kasutusse. Mm-hmm. Aga see ka omakorda, olgugi, et on vahetum, siis ta on ikkagi mitte kõige parem töövahend, sest kõik asjad lähevad seal nagu kaduma, kogu selle teist, noh, teemad on segamini. Aga näiteks töövahendina võiks kasutada siis Slacki või Discordi näiteks, mis on väga populaarsed töövahendid erinevates ettevõtetes ka. Mm-hmm. Et miks need siis paremad on? Need on paremad peamiselt sellepärast, et kommunikatsiooni on võimalik struktureerida. Et sul on võimalik jagada suhtlus kanalitesse. Et selle asemel, et sul on üks sellene Facebooki mingisugune chat, sul on erinevad kanalid. Et sul võib olla projekti raames erinevad aspektid, mis on siis näiteks finants või mingite tegevust, kindlate tegevuste planeerimine ja need saab jagada kõik kanalitesse ära. Sellepärast, et siis ei lähe oluline informatsioon ju kaduma ja on võimalik kanalitesse kaasata ainult neid inimesi, kes on selle aspektiga võib-olla seotud ja peavad seal olema. Et selle siis ei pea enam inimene võtma selle chati ette ja kerima kuskile mitu tundi tagasi, kui seal on mingi pikk jutt käinud ja ise ei ole kaasas olnud, et palju parem on sul kasutada siis teisi selliseid tööriistu. Aga seal on võimalik ka loomulikult kõik need videokõned, erinevad asjad ära teha ja kaasamise poole pealt on ka parem. Sellepärast, et seal saab teha selliseid küsitlusi, et sa saad võimalikult hästi enda partnereid siis kohe kaasata ja küsida nende arvamust, et noh, nad ei pea seal midagi pikalt vastama, vaid neil on võib-olla jah, ei küsimus seal ainult. Kas me teeme nüüd selle asja niimoodi ära või ei tee? Vajutad jah, siis ta näeb, mitu protsenti on nagu nõus sellega või kes ei ole nõus. Mida te ise kasutate oma organisatsioonis kommunikatsiooniks? Meie oleme peamiselt Slacki kasutanud, et tegelikult meil ongi sellised väike hulk neid erinevad digivahendid, mida me kogu aeg siis kasutame ja Slack on kindlasti üks osa ja sellike põhiline kommunikatsiooni vahend. Loomulikult tekib sellike soov ikkagi vahepeal kuskil Messengeris kirjutada, sest kõik ju on harjunud seda nagu kasutama. Ja kui kõik on harjunud kasutama, siis on palju lihtsam neid seal kätte saada. Mm-hmm. Et vahepeal peab võib-olla natukene inimesi taga ajama, aga tegelikult on ikkagi hea töövahend, et kui on kõik sellikene oluline informatsioon kuskil mujal olemas, ei pea sellikest eravestluste alt otsima. Et ja noh, mõeldes ka riikide perspektiivis tõenäoliselt Facebook ei ole ka mitte kõikide projektitegijate jaoks ühtviisi kasutusel, on ju? Mm-hmm. Just, et kui me siin mõtleme Eestis, siis
Eestis jah, peaaegu igal inimesel on Facebooki kasutaja olemas ju, aga näiteks Hispaanias kasutatakse hästi palju WhatsAppi, Rootsis ka kasutatakse näiteks hästi palju WhatsAppi. Paljudel võib-olla ei olegi Facebooki siukest kontot siis ning jah, peab olema ikkagi suhtlema enda partneritega ja nendel saama siis selle informatsiooni, et nii, mida teie kasutate üldse, et mitte võib-olla niimoodi ise domineerida ja öelda, et okei. Okay. Ühe või selle teise vahendi peale siis minna, mis endale meeldib mind. Mm-hmm. Aga liikudes edasi selle projektijuhtimise teemaga, et milliseid digivahendeid sa soovitaksid, et projektijuhtimist efektiivsemaks muuta? No projektijuhtimisel on ka nii, et kasutatakse sageli ju Google Doc'i, et on nagu Wordi dokument, kuhu siis kirjutatakse kõik see asi sisse ja jagatakse vahepeal ülesanded siis seal ära, et kirjutatakse nii, sina pead tegema selle ülesande nüüd ja see on mingi nimi kõrval ja on lihtsalt võib-olla ülesande kirjeldus. Aga jällegi keegi peab seda alati niimoodi näpuga järgi ajama sealt, et mis siis tehtud on või kuidas see projekt siis ikkagi edeneb ja see ei ole ka just kõige efektiivsem, et seal on loomulikult on hea, kui on mingisugune dokument, mida kõik näevad, mis kõigil on sama pilt ees, aga on palju-palju paremaid vahendeid ikkagi olemas. Et tegelikult algab kõik analüüsist, et peaks vaatama, et kui suur see projekt on, kui palju on seal partnereid ja neid inimesi, kes kõik on sellega seotud, et kas see on pikaajaline, lühiajaline projekt, kui palju on neid tegevusi seal sees, et vastavalt sellele valida siis mingisugune töövahend. Ja võib-olla, kui on lihtsam projekt, siis üks hästi populaarne töövahend on Trello näiteks. Et see töötab sellel Kanbani meetodil, et isenesest võib kujutada ette sellest tahvlit, kus on jagatud olulised teemad, siis või noh, nii-öelda nende ülesannete olekud on siis tulpadesse jagatud, et on mingisugune tulp asju, mis on vajavad tegemist, mingisugused asjad, mida me nüüd hakkame varsti tegema ja mingid asjad, mis on võib-olla tehtud. Ja sa saad väga hästi siis visualiseerida enda projekti siukse käekäigu ära seal, ja need inimesed, kes on projektiga seotud, nad näevad alati, et nii millised need projektitükid on siis nendele määratud, millega nemad tegelevad. Ja projektijuhil on ka eriti mugav ju siis vaadata, et nii, meil on need asjad kõik tehtud, siin on mingisugune asi, mis ei liigu eriti hästi, saab kohe suhelda nende õigete inimestega, et nii, miks need asjad võib-olla ei liigu, et kuidas saaks aidata, et mis me saame teha. Aga keerulisema projekti puhul võiks ju tegelikult kasutada midagi siukest natukene põhjalikumat, et meie kasutame näiteks ClickUpi, kus on väga hea kasutada kõiki neid samu meetodeid, mis on Trellos näiteks olemas, aga meie veel teeme endale siuksed automaatsed mingisugused lahendused sinna sisse, seal saab hästi palju nagu automatiseerida asju, et kui keegi on enda ülesande ära teinud, siis tuleb näiteks mingisugune teade kellelegi teisele, et näe, see asi liikus nüüd edasi, me saame nüüd hakata tegelema järgmise asjaga. Aga seal on hästi palju erinevaid lisafunktsioone, et neid on liigagi palju, et siin kõik ette kanda. Aga lihtsalt tuleks võib-olla mõelda, et kui on pikaajalised partnerid, kui on enda siuke võrgustik, et siis lihtsalt väga läbi mõelda ja analüüsida, et mida võiks niimoodi kasutada, mis oleks ka tuleviku kindel. Et võib-olla natuke nõme, kui sa hakkad ütlema mõne nädala pärast uuesti, et kuule, äkki vahetaks seda digivahendit, et teise programmiga mulle meeldib rohkem teha. Et tuleks võib-olla alguses ära teha, sellepärast hiljem niimoodi platformi vahetada on väga tüütu. Kui see pandeemia nüüd läbi saab ja jälle on võimalik füüsiliselt kokku saada ja neid projektitegevusi füüsiliselt ellu viia, siis on sul mingid soovitusi ka selliste digilahenduste jaoks, mida saaks kasutada füüsilises ruumis? Jah, et seda me oleme ka teinud väga palju ja paljud teised ühingud kasutavad ka näiteks Kahooti, et on võimalik õppida läbi siukse väikse võistlusmomendi või läbi selliste quizide ja erinevate küsimuste. Et Kahoot aitab kindlasti seda õppimist natuke siukseks meeldivamaks või ägedamaks teha, et võibki jagada inimesed meeskondadesse ja siis nad võistlevad oma vahel, et kes saab võimalikult palju neid õigeid vastuseid siis. Ja see kindlasti aitab siukest kaasatust tõsta, et muidu on niimoodi, et kui ta on siuke loengu formaat, siis kindlasti ei lähe ja see ei lähe siukse mitteformaalse hariduse alla enam, vaid oleks ikkagi hea, kui
saab midagi mängulisemat ja ägedamat teha, kus inimesed on paremini ärkvel. Ehk siis PowerPoint esitusi sa pigem ei soovitaks? ei soovitaks väga, jah. Et, mitte, et PowerPoint on nagu halb, kindlasti on sellel oma koht olemas, aga jah, et digivahenditena on võib-olla parem selliseid kaasavamaid meetodeid kasutada. Aga peale Kahooti on siis ju veel igasuguseid lahendusi. On ka, noh, Kahooti võib kasutada väiksemate ja keskmiste gruppide puhul, suurte puhul, noh, saab ka iseenesest. Aga kui tahetakse lihtsalt tagasisidet enda publikult, et kui teil on näiteks mingisugune seminar, kus on 100 inimest koos, et siis on päris keeruline ju hakata seal nii, kes tahab nüüd midagi küsida või hakata niimoodi seda asja ajama, vaid pigem on parem, kui on võimalik võtta ette siis programmi näiteks Slido, kus on inimestel võimalik niimoodi reaalajas need küsimusi esitada ja siis need jooksevad nendele korraldajatele ette ja nad saavad ise valida siis, et millal või kuidas millistele küsimustele nad siis vastata saavad kohe. Ja saab küsida inimeste arvamust, et nii mitu protsenti arvas, et digilahendused on neid aidanud töös, nii palju arvas, et midagi ei ole muutunud ja siis mingi 3% arvas, et hoopis kehvemaks on teinud asju kuidagi. Et täiesti on võimalik siis nii-öelda enda publikult saada väärtuslikku informatsiooni, et enda üritust paremini läbi viia ikkagi. Kas on ka midagi sellist, mis aitaks asendada võib-olla tavapärast flipcharti ja postiteid? Ma isegi ei oska eesti keeles neid papertaflit ja märkmepaberid. Kindlasti on, sellepärast, et näiteks Google'il ka on enda siukene lahendus olemas, mille nimi on Jamboard, kus on võimalik siis, see on põhimõtteliselt virtuaalne tahvel. Ja seda tahvlit näevad kõik siis laivis ja saab ka nii teha, et kõik saavad seda tahvlit, neid asju seal tahvli peal liigutada, et koostöös siis pannagi mingisugune skeem kokku, et parasega mingisuguse töötoa või mõne koosoleku raames. Et see on tõesti siukene mugav, nagu Google erinevad tahendused ikka on, et kindlasti võiks kasutada. Ja loomulikult seal tuleb ka võib-olla see Google Doc ja kõik need asjad sisse, et seal on küll võib-olla täiesti hea koht, kus neid kasutada. Kas sa näed selle juures ka mingeid riske, et kui nüüd neid digilahendusi sellistesse füüsilistesse tegevustesse proovida kombineerida? Ja kindlasti, et kui nüüd rääkida, et see on programmis prioriteet ja kui inimesed kirjutavad siis enda projekte, siis ma tean, et kindlasti on siukene kiusatus panna hästi palju erinevaid digilahendusi kokku sinna ja öelda, et nii ettevalmistavas faasis kasutame neid kolme asja, siis projekti tegevuste käigus kasutame veel viite siukest tööriista ja veel lõpus võtame neli uut asja kasutusele. Et see ei ole kindlasti võib-olla otstarbekas, peaks väga hästi läbi mõtlema, et rohkem ei ole alati parem. Et pigem keskenduda väiksele hulgale töövahenditele, mis katavad võimalikult suure osa sellest tööst ära ja hoolitseda selle eest, et siis inimesed seda kasutaksid. Ja see viibki kohe järgmise probleemi juurde, et inimesed seda kasutaksid, sellepärast, et kui on digivahend töösse võetud, mis on võib-olla projektijuhi lemmikvahend, mida kogu aeg kasutada, aga mida teised ei oska üldse kasutada või nad ei taha seda üldse kasutada või nad on mingi teise asjaga üldse harjunud, siis on väga keeruline seda niimoodi praktiliselt ja efektiivselt teha sellepärast, et mis kasu sellest tööriistest ikka on, kui seda tööriist ei kasutata. Et see on kindlasti üks suur probleem. Aga kui üldse, kui rääkida nüüd digivahenditest, siis luuakse ju projekti jooksul erinevaid materjale. Et digimaterjale on ju parem jagada kui selliseid füüsilisi materjale, mingisuguseid flyereid, mida siis nii-öelda koolides või kuskil laiali jagada. Et loodakse erinevaid PDF-dokumente, luuakse erinevaid videosid ja nii edasi. Ja seal on suur oht ka selles, et kui videosid luua, kui video kvaliteet ei ole hea, siis paraku inimesed ei kipu seda vaatama. Või kui on hea kvaliteediga videomaterjal, aga see ei jõua inimesteni, et siis see on kindlasti suur probleem. Jääb lihtsalt rippuma kuskile sinna interneti avarustesse. Just, et sahtlisse niimoodi ei ole mõtet võib-olla kirjutada, et projektis on ju hästi oluline see, et tulemused jõuaksid ikkagi sihtrühmani, et sellest oleks mingisugune kasu ja et projekti kvaliteet siis sellest tõuseks.
Jah, võib-olla järgmiseks küsingi siis selle tulemuste levitamise ja projekti nähtavuse kohta, et on sul siis ka konkreetseid soovitusi, et mida siis teha selleks, et seda nii-öelda sahtlisse kuhjuvat materjali oleks võimalikult vähe? Mm-hmm. Et noh, kasutatakse ju sotsiaalmeediat hästi palju, et kui on vaja jagada siis mingisuguseid digimaterjale, siis on kindlasti hästi populaarne lahendus see, et minna Facebooki ja visata need asjad kuskile gruppi ja nii nüüd võtke ja kasutage. Aga see ei ole võib-olla kõige otstarbekam, et sihtrühm on ju hästi oluline ja Facebook näitab küll, et jaa, sinu materjal jõudis nüüd 10 000 inimeseni, et 10 000 inimest nägi seda. Aga kui näiteks sihtrühm on õpetajad, siis kui palju õpetajad seal võib-olla 10 000 hulgas üldse on, võib-olla mitte ühtegi, et tuleks jällegi analüüsida, kes on teie sihtrühm, milliseid materjale levitatakse ja siis seda kasutada ära ja valida endale õige platvorm. Et kui õpetajaid sihtides võib-olla TikToki videod ei ole kõige efektiivsem materjal, mida levitada, vaid on äkki mingisugune teine formaat parem. Et jah, kindlasti oleks vaja kursis olla, mida sihtrühm kasutab. Et kui rääkida noortest, siis järjest vähem noori kasutavad tegelikult Facebooki, et neile meeldib hoopis teiste platvormide peale nagu mingi TikTok liikuda. Ja siis võib-olla kui sihid teatud sihtrühma, siis neid ongi sealt raske leida. Et Facebookis siis neid ei leia. Mm-hmm. Kust kaudu teie siis tavaliselt oma sihtgrupini jõuate? Meie hoolitseme ikkagi enda kodulehe eest hästi palju, et see areneks kogu aeg edasi. Et tegelikult on väga hea, kui on võimalik mitme projektiga siis need tulemused ühte kohta koondada. Ja sotsiaalmeedia platformid muutuvad ju kogu aeg. Aga kui on siukene stabiilne koduleht olemas, kus saab materjale levitada ja oma siuksed grupid ja allikad, näiteks meil on enda Discordi server ka, kus me saame siis nii-öelda enda kogukonnale neid materjale edasi saata, et need on siuksed püsivad platformid. Loomulikult meil on Instagram olemas, meil on Facebooki leht olemas ja kõik, et seal me teeme ka tööd, et kindlasti ei ole neid ära visanud. Aga sõltub ka projektist, et mis on meie projektis oleva sihtrühma siukene kõige rohkem kasutatav tööriist või nii-öelda sotsiaalmeedia platform. Mm-hmm. Aga kuidas sulle tundub, et kas see kodulehe, nii-öelda siukse funktsionaalse ja hea kodulehe üleval pidamine, et kas see on raske töö või see on jõukohane, see, ütleme, noorte organisatsioonidele, kes osalevad rahvusvahelises noorsootöös? Kuidas võtta? Et jällegi, seal on mõned, et see ei pruugi olla tegelikult jõukohane igale grupile, et on vaja mõningast siukest IT-ekspertiisi seal ikkagi, aga tänapäeval on tegelikult väga palju erinevaid siukseid platforme, kas või Eestis Voog, mis laseb sul veebilehte teha läbi selle, et sa lihtsalt lohistadki erinevad tükid paika, muudad teksti ja lisad enda pildid ja nii edasi, teeb hästi palju lihtsamaks kogu selle veebilehe loomise. Aga noh, meie teeme näiteks WordPressi peal ja oleme seda hästi pikalt kasutanud. Aga see on jällegi, et mis iganes meilis siukene töövahend igal inimesel on ja loomulikult tuleks ka enda partneritega palju suhelda, sest võib-olla on partnerite seas juba mingi ekspertiis või kompetents olemas, et või saab nende platvormi kasutada, et tuleks alati olla niimoodi teadlik. Ja mulle väga meeldis see, mis sa välja tõid, et rohkem ei ole alati parem, et me kindlasti ei tee seda nutikat noorsootööd või diginoorsootööd ainult selle enda pärast ja see ei ole eesmärk oma ette, vaid et see kindlasti peab nagu lähtuma just sellest nii-öelda partneritega suhtlusest ja vajadusest. Aitäh sulle, Maanus, täna kaasa mõtlemast ja oma kogemusi meiega jagamast. Aitäh!